Dalan. Kinapudno ken biyag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 2. Abuyugan ti amin a kinaemma kan kinapakumbaba, agraman ti panaganos, nga aginanos kayo iti ayat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biyag. Oy, kasinsin! Ad-ada pimintas ka nag-abroad Kan swerte ka, tamaya ti trabaho mi abroad. Nurse iti may sa akabaknangan na pamilya. Husto ka? Kat dakkel ti sweldok ijay. Iso padakkel ko day ti balay mi. Kan nakagatangak moten iti daga apatalon ko. Nagasat ka talaga, kasinsin. Ayun gayam, bit-bitom to dayta ang paper bag. Pasalubong ko kan kadayta. Ay, wow! Nagadumat ng ti pasalubong mo para kanyak, Insan Carla. Perfume! Ganda dumapay! Wan, tamok mat asaan ka ang makagatang iti kakasta ag gamit mo. Thank you, God, kumusta nga iti trabaho mi abroad? Di ka mat-imaw awag, sipod nag-abroad ka. Ninanang ati awagak, iti anya aga po nga awagan ka. Pagsayangan ka kit din, iti load. O ala, ingkamatan mangan, at least, maramanam dagiti saganak apasig ngagkakaimas at taraon. Kan, magyawi kan tumatan. Kasinsin? Naamok ang naumakan iti pasig asaluyot asidaan. Amok ngamin, adi ka makagatang iti naimas asidaan. Ala, inkan sumango iti lamisaan, Margie. Agbusog ka iti agkakaimas asidaan. Ipapas mo ti agsida iti agkakaimas. Kasla sa bali mattanti tabas ti dilam, kasinsin. Nasakit mattanti panagsarita. Ay nakasinsin, ibagbagaglaan ti pudno. Apay, anya ka di ti sidsidaam? Saan ka di asaluyot? Okra, kano anya laditan nga ingkay daw-dawatan iti kaarubam? Kasinsin. Diyak magustuhan ti panagsasaon. Adtoy. Isublik mutlakan ka dagito'y inted mo. Diyak pagan ano dagita? Anya? Di mo pagan ano? Idinto tadi kalangarudan makagatang iti kakasta? Imported abatso, toothpaste, bang-banglo dagita. Saan? Kukwamlaan. Sige, agawid akon. Mas kayat kupay asidaan ti saluyot. Ngam dagita saganam apasig a karne. Anapnuan iti kinalastog. Oh, Margie, umay ka manganan. Sumango ka matan di talamisaan. Saanan, Ante Karing? Agawid akon. Apay ngay. Agsarita tayon to iti sabali agundamay, Auntie. Sige, inakon. Ay, aguray ka kaanakan. Ag-take out ka nga ron Mangisuputak iti yawid mo. Saanan, Auntie? Apay ngay. Kanahuon gayam. Adan samot pasalubong mo nga itad ni kasinsin mo, Carla. Saanan, Auntie? Itad na laktan iti sabali. Sige, inakon. Margie, mabitlaan. Oh, Darwin, apay. Agawid kan? Di kat sapay nangan. Saanan? Agawid aklaangan, Darwin. Ijayak laangan balay amangan nga uray agsida aklaang iti saluyo. Adda ka di pariko? Diyak kayat dagsao, Darwin. Ala, agsublikan di tabalay da kasinsin, Carla. Amangan noan niya pa'y ti masaunan no makita na ta dito ruwar nga agsarsarita. Ala, agawid akong Darwin. Kat agsublikan di tabalay da Carla.
Nagawid ng dagiti imay nakipangan iti blow off mo, Carla. Katunggal may sa kadakwada, adda sida nga inyawid da. Ngamin, italaang amakaramanda iti naimas at taraon. Anya? Iso nga rod ang nag-blow out na. Itikas na, makaramandamot iti naimas asidaan, nga uray italaang. Saan anasaya at daytang ibagbagam, Carla? Amangan no adda makangag, kat anya pa'y timapunada. Pudno matimbagak. Ala, agawid ak matay. Adda yung sagana ni nanang ayawid mo. Adda itirabaw tila misaan. Sige, agyaman ak. Inton bigat, umay nakdagasan dito'y balay, ha? Karong Marta. Mapantay jay syudad. Ado ti kayak ko agatangan. Carla, anak, nagsarita kayo ka din ka ni Margie akasinsin mo. Wan, nanang. Di nakit awatinan ti pasalubong ko kankwana. Kunamlan makagatang iti agkakangin na abatsok kan bangbanglo. Ada ka din nasaom kan kwa na amadi. Agpaisala ang dagiti amin ngay bagakan kwa na. Ngamin, awan makukwarta na. Husto gayam tinanggag ko itay aldaw. Ana sa uti may sa akaaruba. Alimastog ka kanon, idi nagabrod ka. At least, adda ilastog ko. Makita damat adimur as tibiyag na, nanang. Agraman ka din ni Margie akasinsin mo. Kat sinair mo tirik nana. Pudno lang ang matimbagakan ko na. Laglagi pem, amay sa nga imot utang iti kwarta. Tapno ada pang nayon mo iti aramatem nga agabrod. Apay ko maapanunutak dayta, nanang. Kan may sa, nabayadak daytan idi paylaan. Kan sobrapay, gaputa inikak iti tangdan na. Anak, nasaysaya at latado na pakumbaba ka. Saan ang nasaya at tinatanggiig? Saan agapo taadaan ka itan kat lumastong kamutan? At least, adda paglastog ko, nanang. Ado, ti kwartak ita. Saan ang nasaya at tikasta, anak ko? Makilangan kalata kadagiti kakaaruba asipa pakumbaba. Nakasagana kan, rumwartan. Wan, nga anyamat tanday takawas mo, Darwin. Mangibabain ka no kasta ti suot mo. Anya ti madi iti suot ko. Kimupas dayta t-shirt mo. Kanday ta sapatos mo. Nadadaal samutan. Di mo payla ibilang. Komportable ak, iti kastoy akawas ko. In kasukatan ta t-shirt mo. Ibabain nak no kasta laang. Isuot mo dagiti intad ko kan ka at t-shirt. Nagatang mo ka di amin ng dagiti kaya't magatangan. Wan? O ala, bit-bitam amin ang dagiti ginatgatang ko ta intan. Sige, Kan mapantamangan itinangin na restaurant. Iti kasta, mapadasam mo ti mangan iti sosyal a panganan. anya? Ti kagdanan, tasyak ta gastos. Taamok mat nga awan makukwarta. Sikati makam. Takasanumat ngamin, awan pa'y aasensuam iti biyang. Agpatingga kalatnan iti panagtalon mo. Numanggedak. Saan kun amaasay kaso ti talong niya? O ala, intan, bit-bitam aminan dagiti ginatgatang ko. Atoy, Danilo, agpalamiis na. Ay, agyaman na ka? Nakapasyar ka man. Ay, sangsangpot ko di kalman. Nakaliga, itiduang aldaw. Kat, kumusta ti trabaho mo? Dakkel sa ti sweldong Awan parikot iti sweldo. Kat, sika nga eh. Ay, nakaurnong ka siguro. Nasaom idi, nakayat mo ti agurnong. Adamat basit urnong ko? Mabalin mo siguro na pagnegosyo niya. Wala, friend. Arapaap ko ti maadaan iti restaurant. Sapay ko matapumod no. Nalayan ka ba't nga agluto? Di mabalin na ta. Imbagkan ka. Taadaan kan iti natalgad at trabaho. Awanin sa pulam iti dayta. Pagyamanak ta kasta. Ay, un gayam. Si Mangpat magam ni Carla kasinsin mo.
Bilibakan ka na. Napadakkel ng di balay da. Nagpintas pa eh. Pudnot ako nam. Nagpintas ti unag ti balayda. Agkakangina dagiti kurtina da. Kan nagpintas dagiti tugaw da. Agraman ti lamisaan da. Ay, swerte na ata naka-abroad. Kahit may sakamot idi at timulong kan ko na. Musa di nula ditan tinagot utangam iti kwarta. Tapno makapan iji abroad. Pudnot ako nam. Ay kitag patulong kamot kan ko na. Tapno maadaan ka iti restaurant. Saanan? Nasaysayaat amang rugi ak iti kabukbukudak a kwarta. Di mo kaya tagpatulong iti kasinsin mo? Saanan? Uray mang rugi ak lang iti basit a pakanan. Basta kabukbukudak a kwarta ti aramatan. Sa bagay. Kan maysa, sa baling itang ti ugalin ni Carla a kasinsin ko. Natangig nga agsasaw. Nalastog. Ay, masairak kadagiti balikas na kanyag. Kasta aya. Awan na nyaman na. Ngimkit di, makaritak iti panagsasauna. Ado ngaminan ti kwartana. Bak nang ngaminan. Isu ang nagbasitan ti panagkitkita na kanyag. Kasta talaga no maminsan. Agbaliw ti ugali ti tao. No may papan iti kwarta. Wano baknangan. Ang imsan nga amin. Tadamod dagiti bimak na nga napakumbabalatta. Ay mga oras mo balasang kao. Anya tinaimbag nga agsapa no si kamot ti makikita. Apay ngamin nga daka dito paraangan mi, si kaalakay. Wano, umay ka di agdawat iti kwarta kanya. Ayun ko mabalasang ka. Inatang ko iti agas. Bayadak tumit lang no mahalak di pensyon ka. Saan mon abayadan, tata? Taamok mat akayat naklaadawatan iti kwarta. Taamom ngamiin nga ado ti kwarta kita. Angam tapno awan ti maibagam. O sige, limusan ka iti gatang mo iti agas mo. Ala, kasaanan. Inakla umutangan ka ni Marjay. Limusan ka lang arodan, di mo pa'y kayat. Kuhuam lata kwartam. Naka-abroad ka lang, limbastog kan. Sana bali, kadamot ilastog ko. Idagad-adal ka pa laeng. Kanayon ka apautangan iti pagmatrikulam. Itatasyak ti umutang iti gata kulay ti agas kaw. Makapasairan dagiti balikas maw. Kakaslawan na itultulong kaw. Nabayada kon dagijay anaut-utang ko, tata. Unggal umay ka umutang iti pagmatrikulam. Pautangan ka lata. Kahit awan nang nangigmaw ang makapasay ra balikas ka. Itatabak nang kan. Nakalipat ka na namin pinsan. Imayak. Takayat ka akasarita, Carla. Uray siya, takayat ko nga agkalaysatan. Kayat ko nga awisan dagiti amin agagayim ko. Tadumaray da iti kalaysatan. Imayak. Taumay ko imbaga. Ngagwin na swastan. Anya? Naamiris ko. Asa anak to ang naragsak. No si kati makatakunay-nay ko itibiyag. Diyak kaya ti ugalim. Baknang kang aminan. Iso nga tagibas itam amin at tao itaglawlaw mo. Ngagpapan kanya. Ni, kalahat mo day tandarwin. Ladingi takala. Ngam agwin na swastan. Napunas ang tipanagayat ko kan ka. Makiwin na swas ka kanya. Apay, asino ti pangisukatam kanya? Mas ad-ado ka diti kwarta nang iti siya. Sige. Agpakada kon. Agwin na swastan. Tanapunas ang tipanagayat ko kan ka. Ha? Saan asyak tinaawanan, Darwin? No di kat sika. Kat ibagak matkan ka. No di na kaya. Okay lang. Sa bagay, saan ka ang maibagay kanya?
Ngamin, nakakaasila ti adna a panagbiag mo. Ha? Anya ka kuma, no idilig kanya? Wan, aklunag. Sa anak abak nang akaskan ka. Gaputa agtaltalong naklaay. Ala, rumwar ka nga rodan dito'y napintas a balay ko. Saan ka ang maikari nga umadak dito'y? Rumwar kan! Wan Margie, winaswas kong ti ayan-ayat mi kan ni Carla. Jack magustuhan ti ugali na. Okay lang kan ka? Idin to ta kaayan-ayat mo, iti mano atawan? Nagbali mo ni Carla. Saanan akas idi? Sa bagay, husto ka. Nupay kasta. Saan ko aguraan ni Carla iti padagsasao na kanyak. Ngamkit di, agbalin akarit kanyak dagiti balikas na. Husto ka. Uray siya, kastamot ti kapanunutak. Nasakit ti panagsasao na kanyak. Ngam pagbalinak akarit, tapno rumang ay ti panagbiag ko. Margie, manon agulan nagrayo akan ka. Awan ka di kay mo dingak di tapusom? Sige. Sungbatan kan, Darwin. Nasingpat kan na pakumbaba ka. Kat dayta ti maysa amagustuak kan ka. Agyaman ak ulay, Margie. Dayta laan, tapang panunutak ni Carla. Amangan no at damakuna na kanya. Amangan no ko na nga inagaw ka kankwana. Winaswas kong ti amin kada kami. Isong awan pagdanagam. Darwin. Sika itan ti ay ayatag. Napunasan anaming pinsan, ti panagayat ko kan ni Carla. Nagbiit ti iduduras ti restaurant mo, Margie, kaanakan. When auntie? Nang rugi ka laang iti basit apakanan. Ngam nagbiit adimuras. Ita, naglawa a restaurant dahito imat-mato na. Pagyamanak unay iti Diyos dayta, auntie. Damag ko nga umadan inti kalay sayo ka ni Darwin. When auntie? Inton umayabulan. Dagayo siguro ti talagaan na ikari iti tunggal maysa. Ala auntie, mabit lang ha. Tagpaala ak iti makan. Saanan? Di magasak lang. Kamalabsak na iti restaurant mo. Mabit lang auntie. Agpaala ak iti taraon apagsangwan tayo. Mangan tayo bayat ti panagsarsarita tayo. Awan matgaya man natay ti kwartak nanan. Kanayon mo't ngamin ti irurwar mo. Kay talag lang ay ti araramidam iti inaldaw. Papananano di maibos. Awanin kwartak nanan. Agdanaga. Basol mo dayta. Talastog kamot ngamin ita. Nubagbagaan ka. Natangig kamot lataso mong sungbat. Akasla di ka maibusan iti kwarta. Nanang, kalat matan anak pukaw ti kwarta. Tsak na puutan. Wen ata di mo ar-aramatan ta panunot mo. Taan niya nga'y katlastog kamot ita. Kayat mo nga ipakita ka dagiti gagayam mo nga ado ti kwartam. Ana nga to ka ita. Papanan na nga'y, no di maibos ti kwartam. Di mo pinanunot ti masakbayam. Pudno gayam ang nagdakkel ti restaurant mo, Margie. Dakkel siguro ti magpaspastrak mo dito eh. Husto ka. Nagtinulong kami ka ni Darwin iti daytoy a negosyo. Ket babaan iti kaasi ti Diyos, napaduras mi. Ay, gayam. Umadan iti kalay sa amin. Maawis kanto. Amom ka di. Masairak idinaamuak nga umadanin ti kalay sayo. Ngamin, mariknak nga ay ayatag pailangan ni Darwin. Ngamawan mabalin ko. Gaputa si kaitan ti kayat na. Apayakas ta ti ibagbagam ita. Saan ka di at tinagibasit mo launay idi ni Darwin? Pagbababoyak amin ana isasaok idi. Nakaamiri sakitan, Margie.
Sorry, iti kalabas. Carla, Naglablabas. Kit agbalbaliw akon. Taadayugayam ana sa isaya at tinapakumbaba. Akas kada kayo. Panagpakumbaba, kasta ti maysa akababalin ti pudno a Kristiyano. Tinapakumbaba, nasaya at ti pagbanagan na. Papagayam, ditaan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Bian. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.